Mersi ou finn rezwenn nou pou laktialite an kreol lor MBC. Pou toutswit, somer sa zournal la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pe kit Moris azordi. Li pou an mision dan New Delhi, akot pe fer some G20 le 9 ek le 10 septam. Moris parmi nef lezot pei ki finn invite a sa rankont la. Bann Indou ape selebre azordi Krishna Janmashtami, bondie Krishna ki dapre lindouism pou pran nesans minwi, pou selebre sa avek ferver ek devosion dan bann diferan tanp pei. Dan sa edision la, nou pou amenn ou zwenn de boursie adisionel kive HSC 2022. Lalis 21 lorea adisionel finn deor lindi. Se bann zelev ki finn selekte lor merit ek lor bann kriter sosial. Ek andeor nou bann frontier, 27 dimoun finn perdi lavi apre pasaz enn siklonn dan Brezil. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis pe al Lenn azordi aswar, akot li pou partisip dan 18em some G20 ki pe fer dan New Delhi. Sef gouvernman pou alatet delegasion morisienn. Finn osi prevwar ki Premie Minis zwenn so omolog indien, Shri Narendra Modi. Pravind Kumar Jugnauth pou zwenn osi Premie Minis Langleter, Rishi Sunak. Li pou ena osi bann lezot rankont bilateral avek bann lezot sef deta ek gouvernman ki pe partisip dan sa some la. Ek kouma mo finn dir ou li, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pe kit pei azordi merkredi pou asiste some G20 ki pou ena le 9 ek le 10 septam dan kapital Lenn. Moris, kouma ou kone, li parmi nef pei ki finn invite pou partisip dan sa some la, enn invitasion par Premie Minis indien Narendra Modi. Alor ki tou pe pare for for, nou lekip laba finn rekeyir reaksion bann abitan pou some mondial. Premie are sa merkredi la dan fame dhaba Sitaram Diwan Chand, ki koni de tou bann bloger kiliner ek li seleb pou so chole bhature. So propriyeter, Piyush, dir ki sa some di G20 la, se enn gran loportinite pou so pei, sirtou dan domenn dezafer ek tourism. I think it's a quite pride for us, for our country, for our nation, and special thanks to Mr. Narendra Modi, our Prime Minister. Li enn fierte pou nou, pou nou pei, pou nou nasion. Mo bizin dir enn mersi spesial a nou Premie Minis, ki sa gran levennman la pe fer isi. Nou finn trouv boukou devlopman otour de li ek dan pei. Prezans bann prezidan depi lezot pei pou ena enn linpak lor sekter touristik ek osi lor bann sekter ki asosie avek li. Tourism and all the things which are correlated to each other, I think all of them will grow. Sa rankont de bann grann pwisans mondial la, se enn ouvertir extraordiner lor lemond, selon enn zenn etidian. Pou li, se lokazion promouvwar savwar-fer indien. Basically, I'm really proud for that. So India is like organizing this great event. Fondamantalman, mo bien fier ki Lenn pe organiz G20. Sa gran evennman la pou ofer diferan posibilite. Aktielman, ena boukou start-up dan Lenn. Mo panse ki sa some la pou permet osi dekouver nou sekter antreprenarya. Bann dimoun pou plis expoze a sa sekter la. And people will get more exposure to that stuff. Sa mem santiman de fierte la pe anim nou rikshavala, Ramesh, ki pe koz osi lor partisipasion Moris dan sa some la. देश के लिए गौरव की बात है। Li enn fierte pou nou pei, boukou dirizan mondial pou prezan isi. Nou Premie Minis, Shri Narendra Modi, pe diriz sa some la, ek sa, li bien inportan pou Lenn. ये भी हमारे देश के लिए बहुत बड़ी बात है। मॉरिशस भी आ रहा है, 40 देशों में। Moris pe partisipe, mo kone. Nou pei pre pou akeyir kouma bizin delegasion morisien. Bann lotel, peti e gran, dan New Delhi, afis konple, zot osi anvi kontribie dan sikse some G20. G20 India के लिए एक बहुत बड़ा बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, जिससे कि हमारे देश में बाहर से फॉरेन करेंसी में इन्वेस्टमेंट होगा और सभी देशों से जो G20, li reprezant enn gran loportinite komersial pou Lenn. Isi, nou kantite travay finn ogmante. Avek kantite viziter ki pe vini, nou finn bizin ogmant nou personel. ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है। होटल्स लगभग सभी सोल्ड आउट हो रखे हैं। When G20 summit finish होगा, उसके बाद जाहिर है कि सभी जो नेता यहाँ आ रहे हैं, बाहर से डेलीगेशंस आ रहे हैं। Laplipar bann lotel zot rezerve, ek mo panse ki G20 pou ena boukou linpak lor bann investisman etranze. Investment होगा, तो उससे इन्वेस्टमेंट होगा और रोजगार बढ़ेंगे। Some G20, selon bann otorite indienn, se enn etap mazer pou demokrasi ek diplomasi sa pei la. Li vinn osi konfer a la sinkiem pwisans mondial enn rol de leadership kle lor lasenn internasional. Mo ti ape dir ou li dan tit, azordi aswar nou pou selebre nesans Bondie Krishna ki finn ne minwi dapre lindouism. Bann devo Bondie Krishna selebre so nesans avek bel ferver dan lemond, kouma dan Moris. Pou ena bann lapriyer azordi aswar avek bann sante ek bann louanz Bondie Krishna. Anou get sa ansam. Jai Radha Madhav, Jai Kunj Bihari. Jai Radha Madhav. Dapre bann lekritir indou, Krishna finn ne minwi, witiem zour peryod lalinn dekrwasant, dan enn prizon. Li reprezant neviem inkarnasion Bondie Vishnu. O moman so nesans, laport prizon finn ouver ek so papa Vasudev finn amenn bebe Krishna dan vilaz Mathura. Li finn et elve par so mama adoptif Yashoda dan leta Uttar Pradesh. Yashoda Nandan Braj Jan Ranjan. Yashoda Nandan Braj Jan Ranjan. Krishna, ki ena egalman kouma nom Keshav, finn pas so ladolesans dan Vrindavan. Li souvan akonpagne par bann zanimo, partikilierman bann vas. Li finn dayer grandi kouma enn elver vas. Li egalman reprezante avek enn laflit dan so lame. Adore pou so drwatir, Krishna inkarn lamour, latandres, konpasion, proteksion. Bhagavad Gita kontenir so bann ansegnman. Avatar Vishnu finn inkarn li lor later pou detrir linzistis ek etablir dharma, setadir drwatir. Sa merkredi swar la pe selebre nesans Bondie Krishna, enn de bann bondie ki plis venere dan lindouism. Pou ena bann lapriyer dan bann tanp, ek bann fidel pou ena lokazion fer bann ofrand ek resit bann louanz Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna. Tou lamour ki bann fidel donn li, Bondie Krishna li retourn zot sa an abondans pandan tou zot lavi. Nou koz asterla bann konkonb de mer, ouswa seki nou apel barbara. Komision Mixt Moris Sesel, Plato Kontinantal Etandu, ape invit bann operater anrezistre dan Moris ek dan Sesel soumet zot bann propozision. Sa zonn la, ki extend lor 396 000 kilomet kare, ofer enn bel potansiel ekonomik, pa zis pou Moris, me osi pou Sesel. Akoz sa pe met laksan lor linportans exploat de fason dirab bann resours marin. Reportaz. Bann konkonb lamer, zot bann zanimo marin ki mezir ant 10 a 30 santimet de longer e zot viv lor ou a proksimite fon de losean. Li exist plis ki 1700 espes koni de konkonb de mer dan losean dan lemond. Sa zanimo la, so laser li tre prize dan lakwizinn aziatik e ki trouv an abondans dan zonn maritim konzwintman zere par Moris e Sesel. Komision Mixt Moris Sesel du Plato Kontinantal Etandu finn deza elabor enn kad reglemanter ki definir bann kondision de lapes aplikab a bann espes dan sa zonn de zestion kominn la. Kot lapel a kandidatir pou bann operater ki swet partisip a enn premie rekolt de konkonb de mer dan sa zonn la. Bann permi ki bann operater selektione pou gagne, li pou valab ziska enn peryod inisial de 3 mwa e ki pou renouvlab sak trimes pou enn maximum 1 an. Sa demars la pou permet a bann otorite konpetan pou rekey sifizaman de done pou evalie bann stok de konkonb de mer e pou osi etablir enn kota de pes otorize. Depi 2011, Moris e Sesel finn exers enn ziridiksion konzwint lor fon marin e lor sousol de sa zonn la. Minister Ledikasion finn rann piblik sa lindi la lalis bann boursie adisionel HSC. Se bann zelev ki finn gagn labours baze lor bann kriter sosial ek merit. Pou toutswit, nou amenn ou zwenn de zenes depi Kolez Inperial ek Maurice Curé dan Vacoas. Pe inport bann kondision difisil, zot napa finn kile sa lane la, ena o total 21 lorea adisionel. Mo propoz ou sa reportaz la. Laboratwar sians li res so landrwa favori. Parvesh Seebun finn revinn dan so ansien kolez, ki li kontigne kotwaye mem ki so bann letid finn termine. Letan pou ki li desid li lor so lavenir, apre ki li finn pran konesans ki li enn boursie. Form ti sorti ver avril pou apply for laureate social criteria, based on social criteria, SRM. Alor, mo'nn apply. Efektivman, mo'nn vinn lorea, mo'nn resi et selekte pou sa labours la. Mo remersie mo lafami, mo mama, ki'nn sakrifie boukou pou mo ariv sa staz la. E biensir, mo remersie Sri Sri Radha Golokananda de tanp ki'nn touzour, mo kone li ti la, dan sak parkour de mo lavi, li ti la avek mwa. San Sri Sri Radha Golokananda so mersi, mo pa ti pou ariv a sa staz la. Parvesh Seebun, li fierte so mama, ki travay dir pou boner so bann zanfan. Sa inn tous mwa boukou parski mo'nn travay bien dir pou mo zanfan ariv la. Mo'nn travay dan lakour, lakaz dimoun, anfin, mo kwi manze, mo netwaye, tousa. Tousala mo'nn fer pou toulede zanfan e mo'nn resi trouv so fri zordi. Mo remersie Krishna. Hania Bibi Mitwa, du collège Docteur Maurice Curé, li enn lexanp perseverans e dasidiite, selon rekter kolez la. Se zis zefor ki sa bann kandida la inn fer, e mo tre, tre, tre kontan pou zot. Zot inn gagn sa additional scholarship la. Isi dan enn fami modes, Hania li aspir pou kontigne so bann etid siperyer gras a sa labours la. Zordi mo bien kontan, mo'nn gagn enn labours avek gouvernman. Ofet, mo papa sofer taxi e mo mama fam o fwaye. Mo ankouraz tou bann dimoun ki dan ninport ki background, zot kapav reisi, pa les nanye dekouraz zot. Ena boukou fasilite, zot bizin fer zot zefor. Mo bien kontan, mo fier de li e mo remersie gouvernman, inn donn li enn zoli kado. Li bien donn depenn e bien aprann e mo fier de li. Sak lane, bann otorite zot tenir an kont laperformans bann zenn diran lezexamen, ainsi ki zot sitiasion familial. 21 bours adisionel lor baz kriter sosio finn atribie pou bann examen HSC 2022. Prose kont ansien Premie Minis Navin Ramgoolam dan zafer Cofco finn pas divan Financial Crimes Division Lakour Intermedier zordi. Avoka defans, Met Gavin Glover, finn prezant enn mosion akizasion repetitif lor bann sarz kont so klian. Pourswit inn refit sa mosion la. Sa kes la pou repas lakour 7 novam prosin. Prose kont Navin Ramgoolam dan lafer Cofco finn apele devan Financial Crimes Division, devan mazistra Razia Janujon-Bocos an kour intermedier sa merkredi la. Reprezantan legal ansien Premie Minis, Met Gavin Glover, finn souligne ki finn ena, selon li, bad for duplicity, swa bann akizasion repetitif alege dan bann sarz ki finn porte kont so klian. Navin Ramgoolam pe reponn de 23 sef dakizasion, seki pe repros li, seki li finn aksepte bann peyman an espes ki finn depas 500 000 roupi, seki konstitie enn deli selon lalwa lor blansiman darzan. Lider Parti Travayis pou bizin osi reponn lor bann peyman an espes ki li finn resepsione dan enn valer de 63,8 milion roupi. Reprezantant biro direkter pourswit piblik, Met Adila Hemut, finn objekte a mosion Met Gavin Glover. Lafer la finn anvwaye o 7 novam prosin a 9h30. Pou rapel, Navin Ramgoolam ti arete le 6 fevriye 2015, swit a lasezi de 220 milion de roupi dan so bann kof dan so lakaz. Ti ena enn prose kont li ki finn reye le 15 novam 2019 par Lakour Intermedier, swit a lapel biro DPP de sa desizion la. Lakour Siprem ti le 30 out 2022 ordone ki lafer la li de nouvo antandi an 2022. Me Navin Ramgoolam finn fer apel o Konsey Prive di Rwa. Judicial Committee Privy Council finn transe le 3 zwiye dernie, rezetan lademand de Navin Ramgoolam pou konteste sa zizman la dan Lakour Siprem. Nou ansene ek sa randevou la lor televizion azordi aswar. Nou lemision Focus pou koz azordi lor bann regleman ki finn met dibout kont taba, enn linisiativ zisteman ki fer Moris enn de bann trwa pei dan lemond ki finn met an pratik tou bann mezir prekonize par Framework Convention on Tobacco Control, l'OMS. Taba non, lasante wi, se tit nou lemision azordi aswar, enn lemision ki pou prezante par nou koleg Sylvana Parimamon. Dan domenn lasante, enn lekip sink infirmie ki spesialize dan neonatalozi zot dan Moris. Bann infirmie depi Lamerik finn pas dayer enn semenn dan bann diferan linite swin intansif neonatal nou bann lopital rezional. Reportaz. Goshal, Gohav e Komand, zot trwa frer, bann ti bebe ki finn prefer vinn dan lemond sorti andeor konfor vant zot mama Reshma a 30 semenn de zestasion. Isi, dan inite swin intansif neonatal dan lopital Dokter Bruno Cheong, zot pe dormi pezibleman, sou sirveyans non selman bann infirmier de sa inite la, me osi enn lekip exper amerikin. Apre 15 an maryaz, mo ti pe rode, pa ti pe gagne. Lala, mo bien kontan, mo'nn resi gagn mo bebe. Zot ti ne prematire. Lala zot ti dan NICU, depi NICU zot inn shifte la, me aster zot pwa pe grandi. Bébé est né le 8 août, donc prématurément, donc à 30 semaines. J'étais agréablement surpris de voir une équipe très professionnelle et très à l'écoute, très attentif, qui rassure les parents. We've been visiting every unit. Nou finn vizit sak inite, kolabor avek tou bann infirmier isi lor bann diferan inisiativ ki nou servi dan Zetazini, ek sa pou ed mie pran swin bann ti baba. Dan Moris, an mwayenn 7 a 10 nouvone zot mor sak mwa parski bann mama ansint pa kapav donn bann swin prenatal ki bizin. Dan sa kontex la, Minister de Lasante pe travay an etrwat kolaborasion avek bann exper an neonatalozi. Gras a sa bann esanz la, sa bann nouvone la pou kapav ena enn sans de enn meyer e long lavi. Nurse inn travay ansam avek bann nurse morisienn e nou finn idantifie boukou bann aspe de bann tretman ki nou kapav ameliore. Enn bebe de 25 semenn lopital de Flacq ki'nn sirviv e mo finn resi zwenn paran la e se laprev ki li posib ki nou fer enn partnership e collaboration. Mo ena bann nurse ki inn pratike pandan petet 30 an. Alor, zot, zot pe idantifie bann areas kot nou kapav ameliore. Alor, li inportan ki nou ena bann mama an bonn sante, zot register pou zot swin antenatal de tre, tre boner. Dokter Bundoo inn vini an kolaborasion avek Minister de Lasante a Lil Moris, e li pe ede pou tout Lil Moris antier, li pe vinn gete pou standardize sa tretman ki nou pe gagne la dan tou le sink lopito rezional, e ke pou nou gete kouma nou pou kapav fer pou koopere e pou donn nou so lapwi pou donn bann tretman ankor pli bon, pli pouse. Lekip amerikin finn osi form anviron 40 saz-fam e bann infirmier dan sink lopital de Moris, afin ki pou kapav amelior bann servis dan bann inite de swin intansif neonatal. Jeux des Îles l'Océan Indien, lot parti delegasion morisienn finn rant pei yer swar. Parmi nou bann reprezantan an atletism ek osi para-atletism, enn disiplinn kot Moris finn reafirm so dominasion. Deor dan Brezil, 27 dimoun finn perdi lavi apre pasaz enn siklonn. Bel lapli ape kontign tonbe, ena osi bann risk debordman. Dapre bann responsab laba, plizier dimoun inn bizin kit zot lakaz ale. Nou get aster la bann nouvel letan avan nou klos sa edision la. Enn divan leze ek modere ape soufle lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou korek azordi aswar ek dime gramatin. Letan pou korek dime tanto osi. Apart enn de niaz tanporer dan sidwes ek lor plato santral, kapav osi ena inpe lapli lokalize. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag. Mare ot dime 11h39, mare bas dime minwi 3, soley pou leve dime gramatin 6h13. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa biltin la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion pou zot presie koudme. Mo retrouv ou bien vit lor bann senn MBC.